Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Önceki videomda çantanın tanıtımını yapmıştım. Bu videoda ise çantanın yapımını çekmek istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi masamızda bayağı bir eşya var. Size öncelikle bunları tanıtmak istiyorum. Şurada 12 voltluk bir adaptörümüz var. Işığın yanıp sönmesini sağlayan düğme. Sonra burada uzanan bir kol var. Şurada da sıkıştırmasını sağlıyor üçlümüz. Tornavidalarımızı koymak için delikler açtım ben önceden buna. Bunu da buraya yapıştıracağız işte. Sonra led ışıklarımız, kablolarınızı sarmak için şöyle iki tahta. Bu da ayakta durmasını sağlayacak. Tekerle birlikte destek alacak. Tekerlerimiz, menteşemiz, vidalarımız. Sonra eşyalarımız, yani pensedir bilmem nedir, onları sabitlemek için şöyle bir metal. Bunlar da tekerleri sabitlemek için. Burada da kontrol planımız var. İskelemizi oluşturacak parça. Malzememiz bu kadar. Evet arkadaşlar, laf fazla uzatmadan turn around, I feel the breeze over me.
unknown. It's the unknown. The unknown. It's time to go away into the light. I feel the calming energy. I see the darkness coming, and I'm calling you to help me set me free. I'm calling for you. I'm calling for you. I'm calling for you.
One time I spin up this bumbo clam more your whole crowd say massive and crew, hold tight, book 'em. Big soon, pull up, real one. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bilimle kalın, hoşça kalın.